Kirang langkung atur titiang. Inggih. Banget kadi titiang mapidaweg majeng ring Ratu pamiarsa sareng sami sane dahat wangiang titiang. Iwau sampun prasida titiang aturang marupa gegitayan samatra sakewanten. Banget kadi titiang mapanglungsur ledang mirengang utawi ngampurayang kawentenan kaiwangan titiang. Ring pamiarsa sareng sami. Inggih ping kalih, ping tiga nyan kadi titiang mapanglungsur majeng ring Ratu pamiarsa sareng sami. Ri sajeroning galah rahina puniki titiang purun ngaturang punika marupa gagitayan samatra. Tambet titiange kalintang. Ngeduaning sangkaning kapongahan titiang puniki, malarapan taler antuk katambetan titiange, purun raris titiang ngojah puniki daging-daging tutur. Wantah ngruruh sarin tutur. Napi naka unteng ring sajeroning tetuek sane prasida raris titiang anggit puniki kadi mangkin. Mela duaning titiang maparaga angga santi, mangda prasida uning punika daging tutur-tutur sane mautama. Daging carita dalem ping. Nah, sapunika taler daging-daging, tutur-tutur sane dakating mautama puniki, sumertennyane nenten ja wenten sios wantah tutur dalem pede puniki wiakti sane saratang titiang. Nah. Rauh iriki parama santi kaunggahang. Inggih Ratu, Ratu Sang Maraga Sujana, sapunika taler Ratu Sang Maraga Diatmika. Duaning kawentenan titiange puniki mapadewekan katunan nista. Banget kadi titiang mapanglungsur, mangda sida ledang kawentenan Ratu ngicenin kadi pawarah-warah, piteket-piteket, mangdane wenten anggen titiang bekel rikalaning titiang maurip. Nabdabin tur maning nglanturang sadaging-daging tuture sane dahat mautama puniki, melet mangda sida titiang uning sareng angga santi makasami, inggih. Wantah kadi asapunika nyan panglungsur titiang tur maning wusanane ngatur titiange, sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om.